atamli athumli katommi khavai, khanao, New Testament lairik mang maningla khanaowui apongli, kala Jishu Khristawui maramli matailāk eina phongkhami lairikna hi. Chieina ithumna chonthang haokaphok khare chili chapter 1 chili, Jishu Khristana a khalatta introduce kasā chi, I first na, I last na, Alpha na, Omega na, I thihaira sai ringda lei, kachi eina a khalattana introduce sālaga, Jishu Khrista ringda khaleipa hi, kharewui okathuili awui kharā, rākharewui azak. Kala ana marāranglaga Old Testament li athumna paint sākahai picture chi maningla, ringshok kahai picture chi ithumna chapter 1 li kathei samphang kajina. Laga ana kharā chitharan horchakta mibing china ali shaotatbingla theiser kajipa chi ithumna chi kathei samphang. Chapter 2 eina 3 li kakā chitharan, hipa Jishu Khrista hina aja leida khalei church wui alungtungli nganinglaga ana minister sāda khalei, ana hipa hi supervise sāda khalei chi chapter 1 eina 2 li ithumna tamngarumai. Laga chili matailāk eina church shiniwui aming chi ana panlaga ideal church, kakashunga church chi khili hokhala, kala kakashunga church wui characteristic bing, athumwui qualities chi khikhala kaji chi chapter 2 eina chapter 3 chili ithumna kathei samphang. Chieina chapter 4 eina chapter 5 chili kakā tharan, Jishu Khrista taithat kahai yaonao hina kasā Akhava Varivara Avāvali wungpamkhong share sākhangarum, kala mi thingthing kazingrao sanglaga Jishu Khristalila Varivarali ngacham thang eina ngarai kachā apamli chipamhailaga khokharum chi ithumna chi chapter 4 eina 5 li kathei samphanga. Achonthang chapter 6 eina 7, last eina matui kahaipa chili matailāk eina Jishu Khrista hiya history hiwui Akhavana. Shokda khalei thotchanbing hi ana control katonga sāda lei kajipa hi chapter 6 eina 7 chili ithumna kathei samphanga jida. Matailāk eina chili khikhala jiakha, Varivarawui yāshong singda khaleiya lairik akharui chi, khalā kashap mi makhalei tharan Johnna chapakha, khararnao akhana machapalu, khalā mi kashap mi lei jina, khipākhala jina, taithat kahai yaonao china khuilaga, ana seal shini eina, seal eina sākhamhaida khalei chi, avāva khalā khami chitharan, seal avāva khalā kashok chitharan, khi mamei rāshokkhala kajipa chi ringkaphā maningmana, ithumna chonthang tihai chang. Ashiwui, kathai kachāngwui, kachot kachāngwui, kakhanangwui, katonga hi ana unfold sāmamān kasā. China kachitheipa awui permission wui lungli, awui kathei khamayāwui lungli, history wui course chi khuida khaleina kajinapa. Okathuili khamungabing china kashunakha pamkhongli pamlaga dictate kasā china final authority maningmana. Chipa chi mathang mathang phase out sāmamānlaga history chi continue sāi. Kha chi khipāna khalā mi mamān, Jishu Khrista china khalā mi mamānlaga mathang mathang rālei. Laga chiwui kashiniya seal chi marākharāranglakha alungthung chili ithumbingna rimeida shitkasangabingwui seihā kasā chi ithumna kathei samphang, makhalā ngakānranglakha. Shitsanglaga shitkasangwui vang, pao hāshokwui vang, shaothat kahaiyabing, kuirang kahaiyabingwui manglā china Varivarawui mangāli seihā khon eina ngasotlaga, Varivara, kathāhaokhala, katharan rākhala, leida khaleiya shongza hi karan kazatra, ithumli shaothat kahai athut chi katharan khuira do, da manglābing hina khangahān chitharan, Varivarana athumbingli kahāngpa chiya, nathumna iwui paokaphāwui vang eina mirin shikatlaga, nathumwui mirin hi mibingwui manglā ngatangkhui kahai chithāda, nathumwui tākam eina chikatlaga ngatangkakhui khuirāki kaji mi kachungkha leifuye. Athum chi makupranga, chiwui vang eina ngaraisālu da athumli kashan kachon kathar kachara ngavaikhami kaji chi ithumna achonthangwui hapta khanaowa ina khamatuipa chili kathei samphanga. Aja matailāk eina chapter 8 wui eina 9, 10, 11 kathum hiwui section pa hi, hiwui lairik kapābing, kakhalatbing, scholars bing katongana mayāser kajipa hi, hiwui portion pa hi saka kajipa chi mayāser kajina. Kakhalatli saka kaji mayāi. Kasakmang maningla differences lei kajipa chi thāda mayāngaina. Kha chiwui kasak differences khaleiwui vang eina ithum hili message masamphangpaimana kajipava maningmana. Chiwui vang eina hili ithumna chapter 8 hi khalā kashok chitharan, achonthang Varivarana ali shitsang kahaiya, khuisang kahaiya mi thing thing mashānkharar jila, khaning chitharan, Varivarana athumli khi hāngdo jiakha, nathum marasangluimara kho, mathailuimara kho, kachimang maningla, mikli chara tāda khalei chi, Varivarana mitmi ji, laga chara matāluiki kaji chi, yangakha gospel wui age, Jishu Khristawui paokaphā eina atang kahai, khanao chara mitkhamiwui atam chi cycle akha chi chili kupsang sākahao. Laga aja hi, kakhane akha haophokluiki kahaina. Kha chapter 8 li kasang chitharan achonthangwui seal kashini pa chi hili khala. Kha seal kashini pa chi khala kashok chitharan, khikha mazangsāmana shi. Khikha mazangsā. Chili silent eina, athumna symbol na hila, pungkhai, silent eina kasaina pamsārao kazing ngalei katongali. Khikhakha mashokla. Chieina kazingrao akha tālaga, ana censer, sināwui, Varivarali thotkhavai anganam khamathā chi, chi akhong chili singlaga, ana tālaga, chiwui thotkhavai, meikhut shokkhavaiwui nganamkaphā thao chieina shitkasangbingwui seihā chi manaplaga, Varivarawui wungpamkhong mangāli chihokai chi. Chiwui chihokakāwui ngahānkakā chi, Varivarana rikhān ngaseilaga, kazing ngasum ngasaklaga, earthquake rālaga ngahānkāmiya. Chingri kahai atam hili, Varivarawui ngāli khayāshida khanganing atam hili, shitkasangbingna chukmajalaga, Varivarali seihā sālaga, Varivarana nganākhangai seihākhon chi chihokakā. Kala kazingraona singda khaleiya, thotkahai meikhut chieina ngarumda kākahai kajipa chi, haokaphokwui verse 1 eina 5 wui alung chili ithumna yangkathei. Kha chi khala kashok chitharan, chiwui seihā kasā kachiho chimang maningla, kha chiwui alung chili athumna kazing, ana kazingrao shini, talu shini singlaga, achonthangna seal shini, ajana talu shini mamalailo, khanaopalina bowl akhong shini, shini, shiniwui kathum leida lei kho. Chieina khare, arui seal wui cycle chi shini chi, ara chili pai, aruipava trumpet, matailāk eina achuiwui pa hiya, achonthang pa chiya, Jishu Khristana history wui khamunga. Achuiva, Jishu Khrista hina ning ngateikhavai mikumoli kaho, kala warning khami, kajina khamataiya ishi title sāra. Jishuna nali ili, kala matailāk eina mashitsangrang kajibing hina ali shitsangkhavaiwui vang, talu kakhongbing chili, avāva eina talu chi khongtā ngasaklaga, talu hi matailāk eina Old Testament atamlila, warning wui vang, rai rārāle jiakha, chi maningakha assemble sāhaora jiakha, kha matailāk eina talu hi warning wui vang shichinna. Chieina hili talu khong kachida otshot rāshokda khalei hi khiwui vang khala jiakha hiya warning na kajina. Nali chukmaja ngasakkhavaiwui vang, kha chi warning china result hi sā rāshok ngasakngai jiakha, Varivarana expect kasā chiya, ning khangatei kaji hi shok ngasakngai kajina jiti. Laga hiwui chapter wui alung hili, arama ithumna kāmamānna kha theile, hili scroll kateowa lairik akhalui akhala zangda lei. Chieina hili shākhi kasā khani zangda lei. Hiwui alungli talu shini, lairik scroll akha, chieina witnesses khani. Chapter arui hāngda khalei 8 wui eina 11 li, cover kasāwui alungli, chi haklāk eina nawui ningli thāda chukmaja haolo. Chieina ara talu kakhong khare pa china, talu kakhong chitharan, ashee eina mei manatlaga, okathuili tāsanglaga, okathui chi akhum kathum sālaga, akhum akha chi shimān sāngasak haowa jiti. Alungli khalei thingrong, thingnā, rahābing chila shimān ngasaka jiti. Kakhane chi talu chi khonglui chieina, kaphung kathā meiwon akha hi ngayili tāsanglaga, chi ashee thāda onngasaklu haowa. Chieina ngayili khaleiya kharinga kathum sālaga akha katonga thingasak haowa. Kala ngayili zatda khaleiya jahaz sharuk kathumwui sharuk akha khani tailaga shimān sāngasak haowa jiti. Chieina kazingrao kakathuma china talu chi kakhong tharan chiwui mathangli, ara kazingramli thāda meiwon eina torch thāda kazingramli meiwon chi shoklaga, china fresh water, river kathā, spring kathā leida khalei ngayi makhaningwui tara katonga chi ana chi sāmakhao serhailaga, kakhā onthui ngasakhaoda, thāda poison sāda onthuihaowa kajipa chi ina mathei. Chieina ara mathangwui kazingrao china awui trumpet chi, talu chi kakhong chitharan, khi sākhala kha zimik chi tangmang ngasakhaowa shimo. Chieina kachāngwui sharuk kathumwui akha chi tangmang haowa jide. Kachidawui sharuk kathum kasāwui akha chi tangmang ngasakhaowa da, kazingramlila, okathuilila khalei ot katonga hiwui sharuk kathum sālaga aruiva hi tangmang khangasak kaji hi matailāk eina hiwui kakhalat hi khikhala da khayang chitharan, hiya natural wui calamities na kaji. Kha environmental wui calamities na da hāng. Kala hipa hi jahaz kathā kashima hina economic wui chaos kasā, pukhangapa. Kala aching chili yangtālaga tangmang ting eina leida khalei hi, zimik kachāng shira tangkhai tangkhai kathumli aruiva tangmang ngasakkahai katonga hina tangkhamangwui mirin barbarian bingwui, thāda makakashunga mibingwui acham aram eina okathui hili kharingwui mirin kajina kajipa chi athumna khalat shokmi. Chieina hiwui talu khon khongda khalei hi, talu chi khong kachida kachot kachāng, achonthang chapter 6 eina 7 lila chi papama. 6 wui akatangli neinala khanuklaga, Jishu Khristana mikumowui ningkachāngli zatsālala ana mayāmilaga kachiho chitharan, mibing hina thikhangai atam rai. Chieina kaphungli ili kha heirolu, ngalungli ili kha shiranlu laga thihaowa jila, mathingasak kajila. Laga Varivarāwui shong mangareiung kaji. Achuwui pa hilila, hithāda apong kachung eina kharing kharakli kachot kachāng chi samphangsālala, ning khangateiwui azak chi ithumna matheimana. Chiwui aching chili tā kaji eina kazingrao akhana, atungli eagle kathā akhana yonglaga khi hāngkhala jiakha, "Woe, woe, woe," da ana kathumshida vāhaowa ji. Kakhanang ringkashi ngasāranu, kakhanang ringkashi ngasāranu. Shokkahai mati hi khanangmeikap chi maningrang. Taikahai kathum rārāki kajipa hina khanangmeira kajipa chi ana thuivāhaowa jide. Chieina talu kakhong kaphangā pa china, talu chi kakhong chitharan, a star that had fallen from the sky to the earth. And the star was given the key to the shaft of the abyss. Ara ana thang kathei tātungkahaiya shira da lei, khipāli khala matheimana hi. Tātungkahai shira chili chābi akha mi ji. Laga ali khami chābi chiya, thuk mataimeikap chi tangkhamangwui apamwui khamong chi shokhavai vang sāi ji. Laga chābi chi sholaga tangmang tingkahaiya akhur chieina shokrā kasā hi meikhut thāda shoklaga kahaka thāda mei thāda shokrā sāi ji. Laga chiwui alung chili khao, grasshopper hi shokrā sāi ji. Ichamcham kahai khao thāda mahāngmana. Mikui thāda, chieina kachingkhawui aha thāda, ngalānaowui asham thāda, miwui amai thāda, awui azak chi describe sālaga khangachāwui khao maningmana. Laga hiwui khao hina leida khalei mibing hili rekkakharek hi scorpion na ithumli khamakei thāda, kathiva mathingasakla, khamakeiwui khangashei chi khāngasaka kajipa hi ithumna hili kathei samphanga. Laga chiwui thili locust bing hina, athum hi shikui, gari chikui thāda, raiwui vang sāri sākahai kachungkha chi raiwui vang athumna prepare kasā chi thei, kha athumwui akhava pa hili Abaddon da hoi chi, chipa chi Hebrew tuili, kala Greek wui tuili ali Apollyon ji chi, kachipava destroyer kajina chi. Sāshimān kaji, sāthat kaji, shimān khangasakapa kaji chi, awui amingna kajipa chi ithumna hili kathei samphanga. Laga chiwui thili khare wopa chi chili thuihaira chi. Hili matailāk eina Professor Thomas Kala ara mawon sāthuihaira, Doctor John Stott Long. Thāda mathālāk kahaiya Varivarāwui thāda raolāk kazanga. Thangkhamei kathemla, kala Varivarāli commit sālāk kahai mina. Ani khaniwui opinion li, hili tātungngai shali chābi khami kaji hi khangatei maningmara kha hi Varivarāwui tuira kajipa chi athumna khalatshoka. Literally, khao thāda, literally, hili shira tātungngai thāda khalatki kaji maningmana jina. Chiwuivang eina hi Varivarāwui tuina, athumna kahāngpava, Varivarāwui tuina, chānjamwui ithumwui gospel wui lairikli kahāng thāda, mikumowui chukkhamatai wuklung hili kakhā chakkashi, khamakhao katonga chi lei, Jishuna kahāng. Achak eina ayarli kathei khamakhao hili alungli khalei khamakhao hina marmei. Chieina hiwui khamakhaowa wuklungwui somi khavai hi Varivarāwui tui maningla khipānakha masomirarmana. Nawui wuklungwui khamakhao hi Varivarāwui tui china penetrate sālaga theikhangasak maningthurkha kayākha makhao khala chi mikumona matheirar khala. Kayākha chakshi khala chi mikumona matheirar khala. Laga hiwui khalā shokkhamiya, hipa hiya, khalā shokmi kahai chitharan, hiwui tui hina morei kaphungbing chili khamakei thāda, morei kaphungbingli ngashei khangasak kaji chi athumna kahāngpava, hi mi akhana mi akhawui morei chi phaningkhuilaga moreina convict sākahaiwui khangashei hili langkhamei khangashei maleimana jiko. Ithumwui mirinli Varivarāwui tui hi nganālaga, morei kaphung akhali morei phunga da nawui moreiwui chakkashi chi phaptāngasak kahai tharan, ringphāya kaji mi mangavā. Nawui morei kasā chili manulaga mathānluishit chi mararmana. Wuk khanang sāra kajina. Hiwui wuk kakhanangli kaikhana ning ngateilaga ring. Hiwui wuk kakhanangli kaikhana marar ngasaklaga kakhanang maphungrarmada ngakhak chi. Kha morei hi mili torment sālāka shimo. Chiwuivang eina athumna hāngda khalei hi Varivarāwui tui china wuklung chi khamong solaga mibing chili guilty conscience leikhangasak. Kha khalei katonga china Varivarāli ning ngateira kajiya maleimana. Proho Jishu Khristawui kharinva hiwui warning hi mi mamānlaga athumli ngachei ngasakngai kajina. Kha chiwui azing chili khanaowa katā atam chitharan, katharukka talu chi kakhong chitharan, khi sākhala jiakha hili ngateihāng eina, rek kakharek kachimang maningla, mili thi ngasak khavaiwui vang, Euphrates wui kongli narkahaiya kazingrao mati chi chiholo da, mati chili chihoshoklaga, athumna okathui leida khaleibingli shaokathat chi, sharuk kathumwui akha chi shaothat sālui haowa kajipa chi ithumna hili kapā samphanga. Kha hilila matailāk eina, hiwui kakhalatpa hi, athangwui Euphrates li narda khaleiya, kala chili shoklaga mili shaothatda khalei chi literal eina mahāngla, hiwui kharinpava athangwui rek kakharekpa chi kathi shong mani, hi shonga mi shaokathatwui kathiwui maram sāhaoda, athumna kahāngpanava, hipa hiya kazāt nika, rai nika, terrorist bing nika, hiwui mi ithumwui, miwui society wui lungli kathi kasār kashokwui maramli kakapina chi. Mikumowui history li yangrālaga, ithumwui 20th century hi chakshimeikap kaji century ya akha, mi shaokathatwui ngachaili, railala raireiwui ngachaili, mikumona ashirkhuilaga, rai hiya ithum mangyur phungli phaningkhuilaga, rai khamsei da organize sākaphok atam chi 20th century hila phalung papam jihaida kajipa chi mibingna thotchanli yangvālala chithāda hānga. Kha hili hāngda khaleipa hi eina kahāngpava, kathi kasār chi kathāda rāshokni khala. Kha chapter 8 eina 9 hi kapā chitharan, hikathāwui kachot kachāng kakhanang ringkashi khangashei hi kachungkha samphanglaga, ithumwui lansinli pukhangapa chi kachungkha samphanglaga, ecologically aja thing shimānlaga, tara thenglaga, mangkhavai makhaleiwui kachot kachāng hiyākha leilala, semkhami akhava chili mangareiunglākla zatthui kahai atam kajipa chi, athang chapter 20 and 21 chili Bible pāmivana pāshokmihaira de. Khristana warning hi milaga repent sākhavai sāya. Kha mibingchina athum chi ning mangateila apāng eina semkakhui meomu khorumfui chi, silver, bronze chili khorumfui chi, ngalung chili, thing chili khorumfui chi, Kala chimang maningla, athumbingna mi shaokathatwui eina ning mangateimana. Athumna laivā shikachin eina athumna ning mangateimana. Kala athumna sexual khamathang khamarangwui eina ning mangateimana. Khaliwui eina ning mangateimana. Achonthang phalili khongli, yaronnao akha, awui thāda, awui personal wui, a khalattana kaja, Varivarana semkahaiwui lungli, a khalattana ali yangzanglaga, Varivarana kathei thāda ana matheikharar area kahai khalei china. Chiwui lung chili, ala thāda struggle sāmamānlaga, awui phasālila kakhanang kakazāla khalei phalunghao. Ta hi ningchot eina ngathumda khanang rāsumlaga, ishiwui crusade atam chili avāva chi deacon li zangsihaida. Ana avāvali ngahāna, avā, achuili counselling va tam mamimala, maleimala? I akha shimāng counselling vāngai changda avāvana, ai, ina hāngmike, ina pomike da hānghaida. Yaronnaopa ini chi suna kasamphang. Laga samphanglaga awui khararchan hāngrāsumlaga, ngathordi rāphalunghaora da rākahai. Varivarana horālaga ala phārāsum kajina, kha immediate cause pa chi, urgent sālāk eina phaningkhangasakpa chi, chiwui ngayā chili neinu khanuk chila, nathum maphaningungdo, chonthang neinu kakhanuk chi. Chiwui ngayāwui neinu kakhanukli, ali Varivarana thāda awui mirin hi yang, hithāda haimilaga chukmaja khangasak akha khuirāi simo. Chithang ngayā chi a thihaisāni kaja. Awui salvation apong hili a sure masāsino. Kathāra do kaji. Kha next morning chili, neinu kakhanuk china, theikhangai chi theingaimeikhalaga ini seihā sāngarumlaga, ana chili khukti zanglaga Jishu Khristali khuisangda, ninglongli lākmana, ili huimichaohaira chi, i phaptāsingkhuihaira chi, sākhi chi ana sāsāda. Imphalli shimkhur akhava, ashiwui tolan kathum, ashiwui neck li ngalei shim akha lei. Ngayā neinu kakhanuk chān, tolan shimli kapampa shishina, ngalei shimli kaphaningpa shili, phaningunglaga kahaolāk haowa shim. Hina ashi katonga ashi shimli zangrāsai chi. Next day chili ngalei shimli zangpi chi. Maramva tolan shimli ngalungli kapampa shina, ya, neinu kakhanuk tharan, tolan shimli kapamwui kakhanang hi chang. Nathum ngalei shimli kapambingli kahaowa chi, chida, kachangkhat eina, ashi shimli ngalei shim chili thangkhava, thāda shock, thāda aftershock chi ungrāluisāpai shina, da ngalei shimli zangpi chida. Hikathāwui rai rārāli chikha, khangatei rai khangatei maninglala chang, ishiwui ceasefire wui, tampakwui rot khamarat kathā rākha, Tangkhulnao hi Imphalli seihā sā kaji dem takha khai pao chang. Kaphungmangli maning, kateokha kakhanang ringshirai kha, ithumwui ning hi ngathālaga kapeo peo. Varivarana ithumwui alungli kasak, khalak, kachot kachāng kharā hi, kala athumwui seihā kasā, saintbingna seihā kasā chi heng sāda mang hānkala stretch sāvāda khalei maram, Varivarawui apong shong einava, Jishuwui apong shong eina khangatei akhala maleimana. Akhamang. Mashitkasangbing hina shitsangkhui khavai, Varivarali makatheibingna ning ngatei khavai kaji hi thukmataimeikap chi Varivarawui kakahaolākda. Jishu Khristawui kahaomeikap kaji chiya, ya, nashi awo hili zingkum 30 maningla shākha kāmilāk phung kajili, chili thāsairan tāla chiwui vang rāthikhami maning chi, a kazang maningmana chipa chiya. Jishuli matheirang kaji nana, Jishuli matheikakhui, Varivarali masamphangkakhui kajipa hi wukkhananglāk kahaida. Chiwui vang eina chiwui ning makhangatei china background sāla leilakha awui lung chili, ara Johnna awui mikli hakmahālāk kahai kazingrao akha theiluishi. Kazingraopa hina kazingram eina tālaga aphei akhana tarali nai, aphei akhana kathengli nai, imagine sāngra. Okathui hiri kali aphei khanina thāda cover sā kaji. Akhana tara ngayi, akhana katheng. Lawa azak chi thāda zimik kahān thāda kahing thāda. Awui akhon chi mikhon mathāla thunder thāda. Kala awui sari chi muya eina sāi chi. Laga awui kuyu atung chili chāngzi ngawut eina ngawutta chi. Thākha khipā marao do? Achonthang ithumna haophok song chieina yangakha, Jishu Khrista khalattana describe sākahai a chi, ithumna hili azak theili ana kaji mahāngsangmana. Kathāla ara kajipa chi shitsang kajina. Hipa hina hili tāngkhanganing chitharan, John china yangkālaga, awui akhon chi, kazing khangashum shini khon eina, akhon shini kazing khangashum khon khani eina tui matuisu. Chi matui khaleoda John na kapisangra da sā chieina, makapilu da hānga chi. Seal sāhaolu chi. Himangli na seal sāhaolu chi, khangateili khala songsu. Laga John li chi makapi ngasakla seal up sāhaowa chi. Chieina hiwui angel pāwui mangāli thāda nganinglaga, kazingramwui eina akhon akhali, ali John li hānga chi. Cho, ana singda khalei lairik scroll chi na vākhuilu da John li vākhui ngasaklaga, khuikahai thili, shailu chi shimo. Nana shaiakha chang, khuira thāda shimlākra kho. Laga mayui tākahai tharan, awukli tākhaora kho da hānga chi. Chieina John na chi akhuilaga shaitāhaowa chi. Shimshihai chi. Laga khaleilaga awui awuk chi kakhana phalat phokhaowa shimo. Hili khalatmida khalei khamataiya pā chiya, chi khikhala jiakha, John hi Patmos li awui khanaowa mirar atam zingkum atamli leilala, ali Varivarāwui tui chi marān sāfa khavaiwui vang, Varivarāwui tui chi zāsang mangsang shākhuilaga, china khalui zāngasaklaga, china burden sāngasaklaga, tui chi hāngfulu kaji ali kasoi chi, ali commission sāi shimo. Ana kapilaga church shinili vālaga ithum katongli rāshung kajite aja. Chiwui paokaphā chi hāshokfuki kajine. Kala hiwui kakhā hi kashābingwui vangla khāra. Ning mangateirang kaji, mangacheirang kajibing vang, Varivarāwui tui hi athum vangla rit kajila, chot kajila. Kha John li chiwui burden chi mi. Chieina 11 wui chapter chili tākashung chitharanva, ithumna khangatei akha John li kakaso akha sāi cho. Varivarāwui temple chili kālaga, temple chi measurement kākhuilu. Alung chimangli measure sālu. Ayā courtyard chi masālu. Chili nganingda khalei katonga chiya, Varivarāli matheirang kajibingna nai kazamser haoki kajine. Ana measure sāda khalei, seal sāda khalei hi protection wui sign ne chi, kakhalatne chi. Shitsangda Varivarāli khorumda khaleibing chili ngākkhami. Mashitkasang Varivarāli maukashit khangateibing chi Varivarāwui protection wui azingli kha, hibing shitkasangbing hili rekkakharek kachungwui alunglila Varivarāwui protection chi leimi jide. Laga chiwui thili witness khani shokrasai chi. Sākhi khani hina pora chi ngavailaga, kazang hiliya 42, zimikshona 1260 ngaraichai kazang chi thāda khikha shong, zimiksho shong sānvākha thāda. Chieina pora shi hi ngakhumlaga, ani khanina sākhi sāi shimo. Ani khani hi khipā mameikhala jiakha, anili olive wui arong, kala lampstand, thao khong chi nganingkhavai stand chine, da hili hāngmi. Kha chiwui kakhalat chi khikhala da ithumna khayang chitharan, hipa hi Old Testament li Zechariah li, Joel li yangakha chiwui kathei samphang, chili Zerubbabel wui, kala Joshua wui, priest wui, governor wui, khani, khani, khisāda witness khani hi sang, witness ya Varivarāna hokhuikahai complete church wui sākhi kasā chiline. Kha hili khani, khani kajiwui kakhalatla leida, athum scholars kaikhana kahāngpa matailāk eina, khani hi important sālāka shimo. Jishu Khristana awui sākhangatha kachiho tharanla, khani, khani eina chihoshoka da hānga. Hili Old Testament atamli ana chānjam sālaga, tarali ashee yonkhangasak, kachingli khānkhangasak, Elijah eina Moses wui chānjamla hili sangmilaga ithumna kathei samphang. Hili hāngda khalei khani kaji hi Old Testament atamli witness ka wui thili, ani hili sāyur akha shoklaga, anili shaothathailaga, zimiksho kathum tangkhai hi, City hi chānjam eina hānghaida lei. Great city, Babylon la, Sodom, immoral kasā, chieina Egypt, thāda oppress kasā city, chieina hili Jerusalem wui sarakla, sarukla indirect eina kaja, Jishuli crucify sākahai Jerusalem. Phonglāk eina miwui mangāli shaothathailaga machifu ngasakla. Thikahai san leida khalei mashitkasang katonga china ringphālaga celebrate sāi chi. Kha leilaga, Varivarana kharinga manglā sangmilaga, ringkashok mang maningla, Varivarana hokhui thuikahai tharan, khangachee hāngkhavai maleila, kha Varivara chili tekhamatei phongshokhe kajipa chi, ithumna 11 wui alungthung eina pātākha kathei samphang chi. Kha hili hāngda khaleipava, aja ini khaniwui atam hili, hikathāwui rot khamarat kakhanang ringkashi kathai kacham apong kachungkha eina matheilākrang kaji, khangachee kacham kachungkha kashokwui alung hili, Varivarali makathei mi kachungkha khaleili, nali shākhi sāda Tangkhul Church Delhi li shākhi sāda haida khalei hi, ithumna Varivarawui tui chi shaisanglaga, chiwui ningli burden chi phunglaga, chiwui kakha kharit chi ithum share sāphalungki kajina, ithumwui responsibility lei chi, aja generation li ithumwui sharukna chili. Kha Vareshibingwui mirin hi, athang witness khani thāda, ani hi vulnerable sālāk sālala, they are invincible. Mayuirarmana. Ani khanili rekhareklaga shaothat kahai kaji hi, Varivarawui tekhamatei phongshok ngasak. Kha kathi kajipa hi, aniwui khararchan chila Jishuna haophokmi kahai chili khayang mashulaga, aniwui akatangpa chila ringkashok chi hi, maishi kahaiya yangkashina china kathipa hi. Ithumwui vangla chi mashung kajida aja. Varivarawui mangāli ana lumashanmilaga, lairik kathemla mi, ning khamathingla mi, tui matui katheila mi, yangkakāla milaga okthuida khaleiwui lungli, Varivarana nali ui mathaolaga kashuna okathuili na ringphākhuilu. Varivara ina sokhamiwui azak sāda lan kachungkha mataisangmiru kho. Varivara ina ngayurda lei kaji azak sāda nali kakazā maleingasaklākmaru kho kaji hi, pailatlāk kahaiya Vareshibingwui kakahao kachihānna. Varivarana hok thāda, har thāda ui mathaolaga, thao tur eina ithumli pamkhavai vang kahai maningmana. Inina okathuili pamlaga zāda mangda khalei hi, Sepsinaona India wui shakzā ungzā yangngai kajila. Yang, zāphākhamei lam maningmana thāda ungzā yangngai wo. Aramwui chi zāzālaga. Ithumnala aramwui chi thāda azā yangngai kajila. Okathui kuimareida na zatung zatvāda, okathuiya shikun mati vāpeihailaga, nana chiwui ningyāng khaung khangayam chi khuiphunglaga hili rākhanganing tharan khi lei do? Chiwui moment li memory maningla khi leikhala jina. Katum chi leifula, khangamu chi leifula, khamathangwui ringkaphā ayao chi arui nali ngayurda leifula. Khikha maning kajina. Ishili phaolāk kahai, ishili akshi rākida hāngda lei, achukum. Rāsāni khala wa, mayangnao akha. Awui ringkaphā ana Varivarali masotmida khalei, okathuili chungmeikap chi passport hi ana singi chimo. Apong akhali mun, ya, encouraging sāna chi. Kha apong akhali passport kachung hi, kathāda shākhi sāmamei kaji hina kayākha ning ngatei kaji kachungkha maleila. Chieina awui chi yanglaga kaikhangali chang. Ngalei kachungkha chi sākahai Varivarali seihā sālaga passport chungkhavai vang kaji, hilila vaira, vaira kajili kahaoli. Katonga chi sokhami thai kachina akachang ala kajina. Ithum Vareshibingna Varivarawui lumashan khami kaon sāya. Okathui hi kazingramwui akhila. Okathuili ringkaphā theida khalei kazingram khamachapna chi. Thākha Varivarana nali leishi kachangkha, ili leishilaga phasāwui shong eina ithumna chukkhamaja thāda, leishini kaja, nali khisāda hili haisāra khala sai. Okathui masina kayākha thāmeikhala. Okathui lāna kayākha shimmeikhala. Okathui shangai tongriangna kayākha mathāmeida, okathuiwui kanlongna kayākha pipāmeikhala. Kazingramli prepare sāpairana, masāpaikhala. Vareshinao akhali, nali atui lānai, awui khamashung khangarongli shākhi sāpaikhala. Tangkhul Church Delhi li Varivarana lumashanmilaga aja, apong kachungli somilaga, nanila kachungli somilaga Tangkhul Church Delhi mina hāngda, phaninglaga shānglaga phaninga. Aja ithumbingna, zatlaga pao hāngshok the, namda ishi, pheisā leihaoda ishina, pheisā khuishokra, ishi athum matakhak kahai masāla. Tangkhul Church Delhi hi, thāda pheisā kaji group sāda kasāng maningmana. Culture chi pheisāmangna chi. Khi sāmira da phap matā. Ishi Tangkhul church wui pheisāwui account li ina apkatama, ina pastor sālaga, i sālaga, rei sālaga lei katonga li. Maram makhalei pheisā pokhuingai akha lei. Ishiwui ungzangda khalei hi, matai kazat mamangli khanangvai malei. Ot sākhavai vang khamina. Ishi church hānglei khamei hili ngangsoli khi katong leila. Varena awui otramna chingvaiwui vang, ithumli aja apong kachungkha mavākhangasak hi. Hiwui ungkashak hi ithum theiser phungki kahaida. Laga khanaowali, arama, athangwui, khikha thāda, seal thāda, trumpet kasin hi vāni, hili mazangra. Chishat hi, kanglu chi yao. Kha hiwui khanaowali, kasin hi mayarangla alungli, akhon kachui akha vaolālaga. Ara, okathui wungram hi, Prohowui wungramna sāhaira, Jishu Khristawui wungramna sāhaira, laga Proho, Varena Jishu Khrista chi, ani ngasang, akha ngasang sālaga, and he will reign forever and ever. Nalo, the kingdom of the world has become the kingdom of our Lord and of his Christ, and he will reign forever and ever. Kachon thangla wungpam khong share kasā, manglāna khangarum, ajala, hili Proho, hili Khrista, anili a, da akha sāda kahāng. Tekhamatei chi lungli, ashi khararnaobing, mamita mati china, shitkasangna complete church number represents sālaga, khupti zanglaga, Vareli ningshi khami, khokharum khami, ini hi atamwui shi. Laga chiwui thili, akatang chili, masotmi kahai thili, Varewui temple, tusingram thili, shomi shi. Vareli access sākhavai chi, free access chi. Chieina chiwui alungli, ningkhami oko ya khilo. The mercy. Vareli khangarum, Vareli khangarumshap mi mangaina. Chi akatang chi, chitheimi chi. Athangla ithumna chapter 7 chili khayang chitharan, shitkasang tongna Vareli khorumlaga akatang chi chithei. Chieina trumpet wui ahungpet chi cycle chi vāmilaga, khanaowa maliya, kazingram khamong solaga, Varewui lumashan khami china cover sālaga, chili, ali shitkasangna khokharum chi chithei. Cycle khani. Arala kathum mapā chi, chapter arala 12 eina next Sunday li ithumna hokok hi. Kha khikhala, aja ina hāngkahai pa chi, hi ko, mamalailu, Jishu Khrista china shokda khalei otshot kachungkha hi, kalukhon eina masolaga, khamathā otshot maningmana, ringkaphā maningmana, kakhanang kachot chiwui alungli, awui leikashi china manglā phāzat kaji, ning ngateikhavai vang phāzat kaji, kathang Bible pāmina thāva, kha ning mangatei. Mi fui, kalang fui, mathang kalang fui, miang makhor fui, chipee shitsanglaga laivāya mathang sāda phaning fui. Laga Vare makhaning, kachichāwui shanawui lupāwui azak khamathāli idol sālaga pamser fui. Chiwui church chi mamashungmara jo. Mamashungmara da shitsangmei. Varena lumashanmida, kachangkhat, Vareli khokharum chili kazangabing, kala okathuiwui otram machuimānlaga, Varewui leikashina ngākmiabing, Varewui seal number thākahaibing, ithumna sākhavai vang, kala ngasāda khalei vang ithum Vareli ningshisei. Laga chiwui table hi, hili ngashikli. Table hi rākaji mi katongali matailāk kahai, hiwui kakhalat chiwui alungli, khanaowali ithumli instruction khami chiya. Nana table hi rāzang kachida mamalailu. Jishuna nawui vang thimi kho. Nali morei pheomi kho. Nali huimi kho. Nawui morei pheohai kho, maphaningung kho. Huimihai vang nali manglā kathāna nali yurla khayui mirin, milei kho. Na machang akhama thihailala, kazingramli vāra kho, kaji mi ngashithai chi milaga. Kha hi sāmang kachida, Khristana thimikahai maram chi, nashi church hāngra kho, individual na hāngra kho, kaji. Aja nashun, Ithumna seihā sālaga, laa sālaga, Lord's Supper li participate sāhaowa. Nana hi khuimanānlaga, na Jishuli ningshila milu. Kha chimang chili ningshila ya, i huimihaira chili na mapenpaimara. Nawui wuklungli burden chi Varivarana rāsangmiranu. Laga nawui college ngasotnaoli phaningungranu. Nawui high school ngasotnaoli phaningungranu. Nana ot sārumda khalei nawui colleagues bingli phaningungranu. Nawui khongnainaoli phaningungranu. Nashi apā, nashi amei, nashi shimkhur, Jishuli makhuisangrang kajibingli phaningunglaga, Varivarawui tui china nawui wuklungli stir sālaga, khachir kahai thāda, nana hiwui leikashi share masāakha, nali chingri mahairanu. Nali mangasām ngasaklākranu. Aja atam hi yanglālaga, aja atam hi ithumbingna kahenlāk eina morhaklaga okthuiki kaji atam maningmana. Kha burden leilaga, Varivarawui kakaso hiwui alungli pātkhuiki kaji atamna kajipa hi ina hāngngaiya, ina seihā sāhaora. Ushers bing.